Usiku ukafika, dziko limasintha, phokoso limachepa, anthu amagona ndipo mdima umatenga malo ake. Koma kodi munayamba mwaganizapo kuti kodi zimene zimachitika usiku ndi zomwe timaona zokha, kapena pali zinthu zina zomwe sitingazione koma zikuyenda limodzi nafe? Nthawi zina mumakhala mchipinda nokha, koma mumamva ngati pali munthu wina akukuyang'anani. Mumamva phokoso la mapazi, koma mukayang'ana palibe amene alipo. Mtima wanu umayamba kuthamanga, thupi limadzaza ndi mantha, koma simukudziwa chifukwa chake. Kodi ndi malingaliro anu okha, kapena pali china chake chomwe chikuyandikira? Mdziko la Africa, nkhani za mdima sizatsopano, zikhala zikufalikira kuchokera m'bado kupita m'bado wina. Nkhani zomwe anthu amafotokoza mwachinsinsi, nthawi zina mawu otsika, ngati kuti akuopa kuti wina wake awamvera kapena akuwamvera. Amati pali anthu omwe amayenda usiku osaoneka bwino. Amati pali mphamvu zomwe zimatha kusintha maonekedwe. Amati pali mizimu yomwe imabwerera kuzafunsa chilungamo kapena kubwerera kwa anthu awo. Koma funso limodzi limakhala lovuta kuyankha: kodi zimenezi ndi zoona zenizeni, kapena ndi nthano zomwe zimangopangidwa ndi mantha anthu? Sayansi imayesesa kufotokoza zinthu zonse. Imati pali chifukwa cha chilichonse. Imati zomwe timamva, zomwe timaona zimachokera ku ubongo wathu. Koma kodi sayansi ingafotokoze zonse? Kodi ingafotokoze bwanji munthu amene amati amaona zinthu zosamveka bwino ndi maso ake? Kodi ingafotokoze bwanji anthu ambiri amene amanena nkhani zofanana ngakhale sanakumanepo? Mwina pali mbali ina ya dziko yomwe sitikuyimvetsa. Mbali iyi, mbali yomwe ili pakati pa zoona ndi zosadziwika, mbali yomwe imadzuka kwambiri usiku. Lero sitikungonena nkhani, tikulowa mdziko lomwe anthu ambiri amaopa kulilankhula, dziko la masenga, mizimu ndi zinsinsi za mdima. Koma chenjerani, nkhaniyi si ya anthu ofowoka mtima, chifukwa zimene mudzamva zingakusiyeni ndi mafunso ambiri kuposa mayankho, ndipo mwina mukamaliza kumvetsera simudzaona usiku monga kale. Tiye tikhalire limodzi. Langa dzina ndi lomwe lija, Mike Thompson. Tiye tifotokozerane zinthu zimene zimachitika usiku. Usiku umatchedwa nthawi ya bata, koma kwa anthu ambiri ndi nthawi ya mantha ndi zinsinsi. M'madera ambiri aku Africa, makamaka m'midzi, pali chikhulupiriro chakuti usiku si nthawi yokhala chete basi, koma ndi nthawi yomwe zinthu zobisika zimatuluka. Anthu ambiri amanena kuti pali zinthu zimene zimachitika pakati pa 12 koloko usiku mpaka mmawa zomwe sizingafotokozedwe mosavuta. Ena amanena kuti amaona zinthu zikuyenda mmwamba ngati moto woyaka, zomwe zimayenda mwachangu kwambiri kuposa ndege. Ena amati izi ndi zizindikiro za anthu ochita masenga akuyenda. Pali nkhani zambiri za anthu amene amanena kuti anaona munthu akusintha maonekedwe kuchoka pa munthu kukhala nyama monga galu, mphaka kapena mbalame. Nkhani zimenezi zimafala kwambiri m'madera akumidzi ndipo zimapangitsa anthu kukhala ndi mantha oyenda usiku. Kuphatikiza apo, anthu ena amanena kuti usiku amamva mawu a anthu akuyankhula kunja kwa nyumba pamene palibe munthu. Ena amamva ngati munthu akuyenda pa denga kapena kugogoda pa khomo, koma ukatsegula palibe amene alipo. Zimenezi zimapangitsa kuti anthu ena asamagonenso bwino usiku. Tiye tionenso chinthu ichi. Chimodzi mwa zinthu zomwe zimakhulupiriridwa kwambiri ndi nkhani ya mizimu ya anthu omwe anamwalira. M'zikhalidwe zambiri, anthu amakhulupirira kuti munthu akamwalira, mzimu wake ukhoza kupitiriza kukhala pafupi ndi anthu amoyo. Pali nkhani zambiri za anthu amene amati anaona abale awo omwe anamwalira akuonekera usiku. Ena amati Amawaona m'maloto, koma maloto amakhala enieni kwambiri moti amamva ngati ndi zochitika zenizeni. Nthawi zina anthu amanena kuti zinthu zimayenda zokha mnyumba, mbale kugwa, zitseko kuseguka, kapena nyale kudzimazima popanda chifukwa. Ena amanena kuti amamva munthu akuwatcha dzina pamene ali okha, ndipo akayang'ana palibe amene alipo. Zimenezi zimachititsa kuti anthu ena akhulupirire kuti pali mphamvu zina zomwe sizingaonekere koma zimakhala pafupi ndi ife. Chinthu china, ngakhale nkhani zamasenga ndi zauzimu ndi zambiri, funso lalikulu limakhalabe: kodi pali umboni weniweni? Asayansi ambiri amatsutsa nkhani zimenezi. Iwo amati zambiri mwa zimene anthu amaona kapena kumva zimachitika chifukwa cha momwe ubongo wa munthu umagwirira ntchito. Mwachitsanzo, munthu akakhala ndi mantha kwambiri, ubongo umatha kupanga zithunzi kapena mawu omwe si enieni. Usiku, chifukwa cha mdima, maso amatha kulakwitsa kuona zinthu. Kugona moperewera kungapangitse munthu kumva zinthu zosalipo kapena zoti palibe. Komabe, ngakhale pali kufotokozera kwa sayansi, anthu ambiri omwe anakumana ndi zochitika izi amatsimikiza kuti zimene anaona sizinali zolakwika. Iwo amanena kuti zimenezi zimachitikadi ndipo ndi zenizeni, ndipo sizingafotokozedwe ndi sayansi yokha. Masenga ndi zauzimu zakhala mbali ya chikhalidwe cha ku Africa kwa nthawi yayitali. Kuyambira kale, anthu ankakhulupirira kuti pali mphamvu zina zomwe zimakhudza moyo wa anthu, monga mizimu ya makolo, mizimu yoyipa ndi mphamvu zina zobisika. Makolo ankaphunzitsa ana awo za zinthu izi kuyambira ali aang'ono, zomwe zimapangitsa kuti chikhulupirirochi chipitirire mpaka lero. M'madera ena, anthu amapita kwa asing'anga kuti awathandize pa mavuto awo, monga matenda, kusowa kwa ndalama kapena mavuto a m'banja. Izi zimasonyeza kuti anthu ambiri ankadalira kwambiri zauzimu. Ngakhale kuti nkhani zamasenga zimakopa chidwi, nthawi zina zimabweretsa mavuto aakulu. Pali zochitika zina zomwe anthu amangoganizira kuti munthu ndi mfiti popanda umboni, ndipo zimatha kusogolera kuti nkhanza zichitike kapena kuponderezedwa kwa anthu osalakwa. Nthawi zina mantha amasenga amapangitsa anthu kukhala ndi nkhawa, kusagona kapena kukhala ndi moyo wamantha nthawi zonse. Kuphatikizapo, anthu ena amatha kugwiritsa ntchito chikhulupirirochi pochita zachinyengo, kudzionetsa ngati ali ndi mphamvu zapadera kuti apeze ndalama kwa anthu ena. Chofunika kwambiri ndi kukhala ndi maganizo oseguka, osamala. Ndi bwino kulemekeza chikhalidwe ndi zimene anthu amakhulupirira, kwa nthawi yomweyo kugwiritsa ntchito nzeru ndi kufufuza zoona. Munthu ayenera kudziwa kusiyanitsa pakati pa chikhulupiriro cha chikhalidwe ndi zinthu zomwe zingafotokozedwe ndi sayansi. Kukhala ndi chidziwitso kumathandiza kuti tisamachite zinthu chifukwa cha mantha. So, sayansi imapitiriza kufotokoza kuti nthawi zambiri zinthu zomwe anthu amati ndi zauzimu zimachokera ku mmene ubongo umagwirira ntchito. Usiku, ubongo umakhala wotopa ndi maso sangathe kuona bwino chifukwa cha mdima. Izi zimapangitsa munthu kuona zinthu zolakwika kapena kuti illusions. Mwachitsanzo, mthunzi ukhoza kuoneka ngati munthu. Kuphatikizapo, munthu akakhala ndi mantha kapena nkhawa, ubongo umatha kupanga mawu kapena zithunzi zomwe sizilipo. Izi zimatchedwa ma hallucinations. Choncho, zinthu zambiri zomwe zimaoneka kuti nzauzimu zimatha kufotokozedwa ndi sayansi ya ubongo. Chinthu china ndi kugona ndi zochitika zachilendo, sleep paralysis. Chimodzi mwa zinthu zomwe anthu ambiri amaganiza kuti ndi mizimu ndi chimene chimatchedwa sleep paralysis. Izi zimachitika pamene thupi likugona koma ubongo wayamba kudzuka. Munthu sangathe kuyenda kapena kulankhula. Amamva ngati pali munthu m'chipinda kapena wakhala pa iye. Anthu ambiri pa dziko lonse lapansi amakumana ndi izi ndipo nthawi zambiri amaona ngati ali ndi zinthu zauzimu. Chinthu china, nthawi zina zinthu zachilengedwe zimatha kuoneka ngati masenga. Kuwala kwa nyenyezi kapena meteor kungaoneke ngati moto ukuyenda mmwamba. Mphepo imatha kupanga phokoso lomwe limamveka ngati mawu. Nyumba yakale imatha kupanga mawu chifukwa cha kutentha ndi kudzidzira. Izi zimapangitsa anthu kuganiza kuti pali china chake chosamveka m'nyumbamo. Chikhulupiriro chimakhala ndi mphamvu kwambiri pa mmene munthu amaonera zinthu. Ngati munthu wakula akumva nkhani zamasenga, amakhala wokonzeka kukhulupirira. Ubongo wake umatha kulumikiza zinthu zosiyanasiyana kukhala nkhani imodzi ya zauzimu. Mwachitsanzo, phokoso laling'ono limatha kusanduka kumvetsedwa ngati munthu akuyenda. Mthunzi umatha kukhala mizimu. Zoona zake pa matsenga. Padakali pano palibe umboni wa sayansi otsimikizira kuti matsenga alipo monga amatchulidwira. Zinthu zambiri zimatha kufotokozedwa ndi sayansi, psychology ndi zachilengedwe. Komabe, zikhalidwe ndi miyambo zimapangitsa anthu ambiri kupitiriza kukhulupirira, ndipo anthu ena amakhala ndi zokumana nazo zomwe zimaoneka zenizeni kwa iwo. Zenizeni zake ndi izi: anthu amamva ndi kuona zinthu zosamveka bwino. Izi ndi zoona, koma sizitanthauza kuti zonse ndi matsenga kapena mizimu. Nthawi zambiri pali kufotokozera kwa sayansi kumbuyo kwake, koma chifukwa chakuti sitikumvetsa zonse, anthu ena amasankha kufotokoza izi ngati zauzimu. Matsenga monga momwe amafotokozedwera mu nthano zambiri sanatsimikizidwe ndi umboni wa sayansi, koma zomwe anthu amakumana nazo ndi zenizeni kwa iwo chifukwa zimachitika mthupi ndi mu ubongo wawo. Mfundo yofunika: khulupirirani zomwe mukufuna, koma nthawi zonse fufuzani choonadi ndi kugwiritsa ntchito nzeru. Tafika kumapeto kwa nkhani iyi, koma mwina ndi chiyambi cha mafunso atsopano. Taona nkhani za zinthu zomwe zimachitika usiku, tamva za mizimu, tamva za matsenga, ndipo tafufuza pakati pa sayansi ndi chikhulupiriro. Koma funso lalikulu silinasinthe: kodi inu mumakhulupirira chiyani? Kodi zimene anthu amaona ndi kumva ndi zoona zenizeni, kapena ndi mphamvu ya maganizo a anthu yomwe imatipangitsa kuona zomwe palibe? Nthawi zina zoona zimabisika m'mantha. Nthawi zina mantha amapangitsa zinthu zazing'ono kuoneka zazikulu kwambiri. Koma nthawi zina zimene timaganiza kuti ndi nthano zimakhala ndi choonadi china chake mkati mwake. Mwina pali zinthu zomwe sitingathe kuziona ndi maso, koma zikukhudza moyo wathu tsiku ndi tsiku. Mwina pali dziko lina lomwe limakhala limodzi ndi ife, koma timangoliona pamene mdima wagwa. Koma chofunika kwambiri ndi momwe ife timasankhira kukhulupirira. Kodi tisankha kukhala ndi mantha, kapena tisankha kufufuza ndi kumvetsa? Kodi tisankha kufalitsa zomwe timamva kuchokera kwa ena, kapena tisankha kugwiritsa ntchito nzeru zathu? Nkhani iyi siyokakamiza kuti mukhulupirire kapena kukana, koma ndiyotsegulirana malingaliro kuti muziyamba kufunsa mafunso, chifukwa nthawi zina funso limodzi lingatsegule chitseko cha chidziwitso chatsopano. Tsopano ndi nthawi yanu. Tiwuzeni mu comments: kodi mumakhulupirira kuti matsenga alipo, kapena ndi nthano zokha? Ngati mukufuna nkhani zina zochititsa chidwi ngati iyi, musayiwale kulembetsa kapena kuti subscribe, kugawana ndi kukanikiza bell kuti musaphonye zomwe zikubwera, chifukwa nkhani zina zikubwera, zina zoopsa kwambiri, zina zomwe zingakusokonezeni m'maganizo. Mpaka nthawi ina, mukhale tcheru, chifukwa simudziwa zomwe zikuchitika usiku pamene mukuganiza kuti muli nokha. Koma kufikira mu video ina, langa dzina ndi lomwe lija, Mark Thompson. Pitirizani kuonera mavidiyo zosiyanasiyana pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye. Atufuna.